Tini ang norongno kaisa kok share kaina musungo semia norok sawida man ano koma barno call khaika call khaime bisingtei ang norongno chikon sasa kaisa information rena hnei ang o video ma slamka kok hangka bahai koma borok ano call khai rabar chara sanhoro abobo asuk kotor quantity abo norok khana kai belekeno wana abobo 1 লাখ বয়া তসি 2 লাখ 3 লাখ অবহাই কোয়ান্টিটি কটর সারা সানহরো অবব আসামনি বড়রক রাবার কাইনা বাগৈ বরক তিব্রাহানি বড়রংন যারা সানহরো অকক বুজতি কুবুই বুজতি চেংরা অবাং সেমিয়া খাখায়ো অকক কুবুইনো ওংনাই বরক জীবন চেংরা খাইগলা বনি গভর্নমেন্ট রক baboni state borok rubber kaineni project rok wa sugui tonglaina tainke rubber bo borokno income ru chanani mai ru rubber bo haino tiprao sung semano second position tongo rubber production ungthini 1 number position tongo kerala rok rubber production khaitini abono nasigai asamni borok government rok rubber kaineni wansuk laina project kaineni wasuk tong laina on bagai haino tibrahani bororongno borok jarani bagai sanhoro phun khaike abobo quantity kotor 2 lakh 3 lakh okok khnawoi ang belekno wanaka asuk quantity kotor jodino abahai quantity kotor ang jodi semanjak hangkai ang 1 bosra ageno rubber chara khlaike kai tongkamu tini dina ang phalai onek rang income khaimang khamo ang lakh rang ni malik ingui thakamo jodino kebo kesrang borok tongka rubber chara khaine tonghakai bone o kosto jibono magano thangala kebo jodino rubber chara khaine tonghakai ba khlaija tonghakai norok tini dina norok lakh koti rang ajika ne wasungna sedi যদি ননি yago jara tonghakai norok ano pai contact haidi ani number o screen no renai tai description no ba ani number ang renai norok ang bai contact haikai ang asamni borok bai contact haikai dam dor quantity tai bontei jotono a to z sengui kok pailainai tinini bagai asukno